የተወደዳችሁና የተከበራችሁ ውድ ኢትዮጽያዊያን እንደያላችሁበት ስፍራ እንደየሰዓታችሁ አቆጣጠር ሰላማችሁ ብዝት ይበልልኝ። አዱገነት ነኝ። እንደተለመደው ለዩቲዩብ ቻናላችን አዳዲስ ሆናችሁ ሰብስክራይብ በማድረግ ቤተሰብ እንድትሆኑ እንመክራለን። ውድ የቻናሌ ቤተሰቦች፣ ውድ ኢትዮጽያዊያን፣ ዛሬ ይዤላችሁ የቀረብኩት ከዩኬ ዩናይትድ ኪንግደም ለንደን የሚኖሩ ኢትዮጽያዊያኖች በመሰባሰብ ስለ ወገናቸው ድምፅ ሆነዋል። ማንም ሰው ኢትዮጵያ ውስጥ መሞት የለበትም። በዘራቸው በማንነታቸው ተነጥለው ሰዎች እየተገደሉ ነው። ዛሬም ሞት ግድያ አልቆመም። ስለዚህ እያንዳንዱ ኢትዮጵያዊ የሆነ በሙሉ ወጥቶ ማውገዝ መቻል አለበት። ከዚህ ቀጥሎ ቪዲዮ አያይዝላችኋለሁ ከለንደን ከዩናይትድ ኪንግደም ለንደን የሚኖሩ ኢትዮጵያውያኖች ተሰባስበው ያደረጉትን እና ያስተላለፉትን መልእክት አጠር ያለ ቪዲዮ አለ። እሱን አያይዝላችኋለሁ በስተመጨረሻ። እያንዳንዱ ኢትዮጵያዊ የሆነ በሙሉ ሊሰማው ይገባል። እያንዳንዱ እኔ አማራ ነኝ፣ ኦሮሞ ነኝ፣ ትግሬ ነኝ፣ ጉራጌ ነኝ፣ ሀዲያ ነኝ፣ ምናምን ነኝ የምትሉትን አቁሙና እንደ ኢትዮጵያ የሚያስብ ሰው በሙሉ አንድ ላይ ተነስቶ አንድ ኢትዮጵያዊ ሆኖ ይሄንን ነገር ማውገዝ መቻል አለበት። ቪዲዮውን እንሆ። ሰላማችሁ ብዝት ይበልልኝ። ላቭ ዩ ጋይስ። ተከታተሉ። Why are you not listening Amhara? Why are you ignoring Amhara? Is that because Amhara is Ethiopian? Is that because Amhara love Ethiopia unconditionally? Why you ignore Amhara? Stop the silence genocide. Kids are dying every day. Mothers are dying every day. Stop the killing in Oromia. Stop the massacre in Benshangul. Stop the massacre in Oromia. Stop the killing in Shashamane. Stop the killing in Addis Ababa. Stop the killing in Burayu. Stop the killing in South Ethiopia. Stop the killing in Afar. Stop the killing in Somali. Abiy is killing everyone. Abiy is killing Amhara. Amhara needs your support. Amhara is dying every day. We need intervention. Ignoring genocide is a crime. You will be judged by history. History will be a witness. What is the job of your diplomats in Addis? What is the job of UK diplomats in Addis? What is the job of UK ambassador in Addis? What is the job of UK ambassador in Ethiopia? They know the truth, but they stand with the lie. They stand with the lie. You have to stand with the truth. The truth will win. You have to stand with the truth. History will record this. Don't let down Ethiopia. If you want strong Ethiopia, you have to support strong Amhara. You have to support strong fellow Ethiopians. You have to support strong moderate Ethiopians. You have to support strong other tribes. Killing Amhara is going to destroy Ethiopia. Killing Amhara is going to destroy East Africa. Killing Amhara is going to cause more migration. Killing Amhara is going to cause more dangerous than Syria, more dangerous than Libya, more dangerous than Rwanda. All dangers happen, all killings happen because the good people are ignoring, the good people are silent.
We need the international intervention. Silence is a crime. We have to unite to the good cause. We have to unite to the innocent life. We have to support. We have to support to stop the killing. Ignoring this is a crime. Thank you. አገር ቤት የሚደረገው ነገር ሁላችሁም የምታውቁት ነው። አንዳንዶች ምናልባት ዛሬ የተቀላቀላችሁ ትኖራላችሁ። ጁላይ ላይ የምታስታውሱ ከሆነ አንድ ዝግጅት ነበር። እዛ ላይ ሰለሞን ነበር። ያው ብዙዎቻችሁ ስለማላቅ ልትኖሩ ትችላላችሁ። አንዳንድ ሰዎች የነበረውን ንቀት ተመልክታችኋል። አማራ የሞተ ስለ አማራ መናገር ወንጀል ሆኖ ማለት ነው። ይህ ሀገር ቢያንስ ነጻነት ያለበት ሀገር ነው። ሕግ የሚከበርበት ሀገር ነው። እኩልነት ያለበት ሀገር ነው። እዚህ ሀገር ሆኖ ግን ዲሞክራሲ፣ እኩልነት፣ ሰብአዊ መብት ያልገባቸው ዝም ብለው ማሰብ የተሳናቸው ችግር ያለባቸው ብዙ ሰዎች እንዳሉ አይተናል። አሁን ኢትዮጵያ ውስጥ ያለው ነገር ከምናስበውና ካየነው በላይ ነው የሚመጣው። ምክንያቱም ምንድነው? መከላከያው ተዳክሟል። መከላከያው አላስፈላጊ ዋጋ እንዲከፍል ተደርጓል። ከዚህ በተጨማሪ መከላከያ እናሰለጥናለን እያሉ በኦሮሚያና በደቡብ ክልል ያሉ የመከላከያ ማሰልጠኛ ውስጥ የሚሰለጥነው የኦሮሞ ሊበሬሽን አርሚ ነው ተቀላቅሎ የሚሰለጥነው ልዩ ኮማንዶዎች ጭምር ማለት ነው። ቪዲዮዎቹን እያያችሁት ይሆናል፣ ሁላችሁም አይታችሁ ይሆናል። የሚሰለጥኑት ከመከላከያ ቁጥር በላይ ነው። የሚሰለጥኑት በሀገሪቱ በጀት በመከላከያ በጀት ነው። ስልጠናውን ጨርሰው የሚቀላቀሉት ኦሮሞ ሊበሬሽን አርሚ የሚባለውን የአሸባሪ ቡድን ነው። ኦሮሞ ሊበሬሽን አርሚ ደግሞ የሚገድለው ህፃናትን ነው፣ ያልታጠቁ ራሳቸውን መከላከል የማይችሉ ደካሞችን ነው። ስለዚህ ከዚህ በኋላ አማራው ከኢትዮጵያ የሚፋታበት ምንም ምክንያት የለም። አማራ ኢትዮጵያን የሚወደው ያለምንም ቅድመ ሁኔታ ነው። ነገር ግን እንደነ ብርሃኑ ነጋ ያለ ሆዳም በኤርትራ አማሮችን ያስገበሩ ግብጽ ሄደው $500,000 ተቀብለው የኢትዮጵያ ግድብ አጣብቂኝ ውስጥ እንዲገባ ያደረጉ አብይ ጋር የሰሩ የኢትዮጵያ ታሪካዊ ጥላት የሚባል በግለሰብ ደረጃ እንደ ኢሳያስ አፈወርቂ አይነት የለም። ወደብ እንዳይኖርም በማድረግ አላስፈላጊ የሆነ በሁለቱም ህዝቦች ላይ አላስፈላጊ መስዋዕት በማስከፈል ሁለቱን ሀገር ጦርነት ያስገባ ሰው ጋር በመስራት በሴራ አሁንም ኢትዮጵያ በማለት ዲያስፖራውን በማዘናጋት እየሰራ ነው። በዚህ ደግሞ አብዛኛው ሰለባ አማራ ነው። አማራ ኢትዮጵያ ያለውን ብቻ እያየ ገደል እየገባ ነው። እውነት ነው። አብይ ወደ ስልጣን ሲመጣ እኔም ደግፈው ነበር። ምክንያቱም ኢትዮጵያ ያለ ሁሉ ኢትዮጵያዊ ይመስለን ነበር። ግን ኢትዮጵያዊ ያለንን በተግባር መፈተን ያስፈልጋል። አብይ አህመድ ስልጣን ከያዘ ከ6 ወር በኋላ ሲያደርጋቸው የነበሩት ነገሮች በሙሉ አንድ ለሚያይ ለሚሰማ ሰው ለሆነ ሰው አማራ ለሆነ አይደለም፣ ኢትዮጵያዊ ለሆነ አይደለም፣ ሰው ለሚባል ሰው ብቻ ሀገር መምራት እንደማይችል በአማራ ላይ ግፍ፣ ሰቆቃ፣ ግድያ ከዕለት ዕለት እየጨመረ መሆኑን አይተናል። ስለዚህ ይህን ነገር በጊዜ መቃወም ሲገባ አሁንም ዘግይተን መነሳታችን ጥሩ ነው። ካሁን በኋላ ግን በአካባቢያቸው ያሉ ሰዎችን ልታነቁ ይገባል። ይሄ ካልሆነ ትግሉ ከባድ ነው፣ እንደምናስበው አይደለም። አብይ አህመድ ከግብጽ እና ከሱዳን ጋር የሚያደርገው ነገር ግልጽ የለየለት ኢትዮጵያን የመበተን ስራ ነው እየሰራ ያለው። የግብጽ የጦር መሪ ተናግሯል፣ የሱዳን የጦር መሪ ተናግሯል በመተማ በኩል እንዲገቡ። እሱ ለዚህ እስካሁን ሰዓት ድረስ ማስተባበያ አልሰጠም፣ ስለፈቀደ ነው። ግብጽ ሄዶ የተናገረውን ሰምተናል። ወላሂ እናንተን ጥቅም አንጎዳም፣
ብሎ የተናገረው ማለት ነው። እንደ ሀገር የማንም ጥቅም አንጎዳም። ኢትዮጵያ ማንም ወራ ማንም ጎድታ አታውቅም። ነገር ግን የኢትዮጵያን ጥቅም አሳልፎ በመስጠት ስልጣኑን ብቻ ማስከበር ይፈልጋል። አሁንም እየሆነ ያለው ነገር ይሄ ነው። ስለዚህ በአካባቢያችሁ ያሉ ሰዎችን ቤተሰብ፣ ጓደኞች፣ ወንድሞች ብዙ ሰዎች አሁንም እንደታመሙ ናቸው፣ አልተመለሱም። የአብይ ሴራ ያልገባቸው ሰዎች ብዙ ናቸው። እነሱን ሰዎች ልታናገሩ፣ ልታስጠነቅቁ፣ ልንቀሰቅስ፣ ልናነቃ ይገባል። አንድ ከሆንን ማሸነፍ ይቻላል። ካልሆነ አማራ ኢትዮጵያ ምንላት ኢትዮጵያ እናጣታለን። አማራን ትተነው አማራ ካልተደራጀ አማራ ራሱን ካልተከላከለ ኢትዮጵያ ትበተናለች። አማራ ሲበተን ኢትዮጵያ ትበተናለች። የሚፈለገው ይሄ ነው። ግብጽም እጇን ታስገባ፣ ማንም ያስገባ፣ የሚያስፈጽሙት አብይ አህመድና ብርሃኑ ነጋ ናቸው። ኦነግ ሸኔ አትበሉ። ከዛ በመቀጠል አማራ ብልጽግና የሚባሉ መቼም የማይቀየሩ አማራ ብልጽግና መተከል እና ወለጋ አማራ ክልል የቀረበ ነው። ቢያንስ መሃል ከሚሴ ድረስ ተመቶ ሰው ያን ያክል ነገር ሲሆን መልስ የማይሰጡ ግዴታ እኮ ጦርነት መግባት አያስፈልግም። መደራደር ያስፈልጋል። መደራደር በቂ ነው። አንድ ሆነን ከተደራደርን ያለምንም ጦርነት መብታችን ማስከበር ይቻላል። ስለዚህ አካባቢያችሁ ያሉ ሰዎችን አሳምኑ። አንድ ላይ መሆን ያስፈልጋል። እዚህ የሚከፈሉ ሰዎች አሉ። በአብይ አህመድ በኤምባሲ የሚከፈላቸው ሰዎች አሉ። አሜሪካም አሉ። የኢትዮጵያ በጀት ለና አብይ አህመድ ለሚጮህ ሰዎች እየተከፈለ አገር ቤት ግን በረሃብ የሚሞቱ ብዙ ሰዎች አሉ። የተፈናቀሉ አሉ። ከቤንሻንጉል ተፈናቅለው መጠለያቸው በረሃብ የሚኖሩ አሉ። ከኦሮሚያ አሁንም በየቀኑ እየተፈናቀሉ ነው። ተፈናቅለው አማራ ክልል እንኳን ሄደው እርዳታ እንዳያገኙ የአማራ ብልጽግና እናገኘው ተሻገር እየከለከሉ ነው። ከዛ ላይ አዲስ አበባን ዲሞግራፊ ቀይራለን ብለው ተቀይሯል፣ አልቋል። ይሄን ማመን አለባችሁ። አሁን መግደል ነው የቀራቸው። መንቃት አለባችሁ። አመሰግናለሁ። እንደነዚህ አይነት ወጣቶች ሊበረታቱ ይገባል። እናንተ አማራ ብላችሁ ስትነሱ ነው እኛ የምንድነው አማራ ምንድነው? እባካችሁ ወጣቶች ማስክ ማገን ሰፋ ያለን aja no german ini Hello everybody, this is the London Amhara Genocide Rally organized by the Amhara Committee in UK. Gentlemen, women and children, thank you for coming to be the voice of the Amhara victim of genocide in Ethiopia. In the demonstration organized by Amhara Committee in UK. Thank you for the organizers. We are here today to protest against the ethnic cleansing of Amhara people and Orthodox Christians in Oromia region, Walaga, Horogundu, Metakal, Gurafada, Ataye, Kamise, and Maikadra by OLF and Abiy Ahmed government, and we request the international community to break their silence and act urgently to stop this genocide.
barbaric massacre and genocide of Amhara people in Ethiopia is the worst of its kind and inhumanity. The genocide is going for more than half a century, even though it is internalized. During the last 3 years, since Abiy Ahmed, Oromoma regime, came to power, sabotaging the victory of Ethiopian people over the TPLF-led EPDRF government. It is worse than the previous genocide the world has ever seen in Rwanda, Kosovo, and Nazi Germany. The genocide is not only executed by the government security forces and Oromo extremist terrorist party known as OLF, but also by informally organized, brainwashed Oromo youth known as ERO, and TPLF brainwashed Tigray youth known as Sami. In the last 3 months, over 5,000 innocent Amhara have been slaughtered, burned, stoned to death, skinned alive, and eaten by people. Over 50,000 injured and 7 million Amharas are displaced, forcefully evicted from their land and direct order of government officials or by Oromia Special Forces and Federal Security Forces. Abiy Ahmed is not only complicit in this, he is also acting as a fascist. He needs to be made responsible for this massacre and ethnic cleansing of Amhara. He should be stopped and be made accountable for this horrendous crime and stand in court for justice with his conspirators. Amhara people deserve justice in the world, and the world should take action immediately to stop this humanitarian catastrophe of the century in Ethiopia. It is the moral and legal obligation of the United Nations, USA, European Union, and the United Kingdom government to stop the genocide by sending peacekeeper forces and send humanitarian aid to support displaced victims immediately. While the Prosperity Party-led government with the OLF and TPLF massacring Amhara in Ethiopia, the so-called opposition party, Ethiopian Citizens for Social Party, IZEMA, led by Birhanu Nagga and Andargacho Tsege, with their propaganda machine, ISAT, are covering up Abiy Ahmed's genocide and its crime on Amhara, misleading Ethiopia and international community. They denied the long-haul struggle of Ethiopian people for freedom, and they should be classified as terrorist organization and stand for justice. We're calling upon all Ethiopians to stand together with the Amhara people in this difficult time to stop the genocide and save our country from disintegration and terrorist criminals. We're also calling the BBC, Channel 4, CNN, Sky, and Al Jazeera news outlets to report the truth to the world and stop the bias against Amhara people. We've seen and been observing unbalanced, misleading reporting regarding Tigray. The media failed to report the Amhara genocide and displacement, which has been going on for so long and huge in magnitude. The taxpayer deserves to know the truth and ethically report from the mainstream media. We're calling the ICC to bring the genocide criminal in Ethiopia to justice. So we say, stop genocide on Amhara, freedom for Amhara, justice for Amhara victims. God bless our country. God bless the UK. Thank you. I also want to add
small things about the UK. The UK has funded the Ethiopian government to the tune of £2 billion in the last 4 years in overseas development. Therefore, we expect the government, the Boris Johnson government, to act in this genocide, to have the responsibility to protect. After all, silence is complicit. This genocide has been going on in Ethiopia for quite some time, and we ask the British diplomats, the British Foreign Office, the British government, the British people, because they are the taxpayers, after all, who are funding some of these security forces. They had well intention, but it ended up being a killing machine of the Amhara people. This genocide is a genocide probably equivalent to that of the Nazi regime. The idea of picking people because of who they are. And these are people who are indigenous to Ethiopia. The Amhara people, it doesn't mean other ethnic groups didn't contribute. That's not the point. But what is going on now is pure fascism. And all humanities should stand together and stop this genocide immediately. Thank you.